Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Ja, Entschuldigung, ik harr hier jüst en Niesanfall. Aver dreemal achternanner. Ik harr dat ganze Headset scheef op den Kopp sitten. Mutt ik Luft holen. Ja, ik bün hier jetzt kort vör Fieravend. Feld 11 is fast fertig. Dat düürt ja immer 'ne Wiel. Dor maak ik mal Gas drop. Mien Gott, mien Platt lett noch. Ja, poor Bahnen hebb ik noch, denn hebb ik schafft. Bi disse Temperaturen hier in'n Moment, 32 Graad, is dat ok, ja. Ik glööv, ik spring hier naher in't Water, wenn ik fertig bün. Wetternarichten hier ingeven seggt ja bewölkt mörgen, wa? Dor seht ji dor boven de Wulken. Dat lett nich gau. 70 % noch. Ik glööv, ik kumm dor nich mit hen mit miene Sateree. Ik glööv, dat reicht nich. Blieven naher twee Bahnen bi över. Ik ahn dat. Ah, kunn rein. Ah, glööv ik, dat hett noch utlangt. Nee, nee. Mutt noch eenmal weer vullsmieten. Ik bruuk noch mal so'n Servicewagen. De mutt ik ok noch hebben. Sicher nich verkehrt hier. Ach, ik kechel immer noch von mien Rumgepuuste vörhen. Oh. So. Doch, wie is dat? 5 %, nee, guck, wenn ik de letzte Bahn fertig, nächste Bahn fertig hebb, mutt ik nafüllen, dat word nix mehr. Dat word so nix mehr. Oder? Nee, nee, dat weer nix. Ah, ik mutt foorts wat drinken. Dat geiht nich. Oder en Hustenbomb slucken. Oder ik foorts op Gas wennen. So. Woveel Bahnen sünd dor noch? Ene, twee, dree, veer Bahnen. Ah, nee, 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 nee. Passt nich mehr, passt nich mehr. So, jetzt eerst wat drinken. Vorsicht. So. Un so eenmal goot wieder un denn hier. So. Ah, nu warrt gor nich mehr los, ey. Mörgen bün ik heiser. Hier, dor köönt ji de ganze Mais sehn, de ik hier von Acker afhaalt heff. Dat mutt ik even kieken. So veel. Moment mal, wat is hier denn? Wacht mal, wacht mal, wacht mal. Ach nee, ik wull jüst seggen. Hier, Gas, dor heff ik noch satt. Raps. Un hier, un dat Mais. Dor hett sik lohnt. Achtern opstiegen, dat mutt ik mi ok mal afgewöhnen. De Tieden sünd vörbi, ha. Kenn ik noch ut miene Kinnertieden. Dor kunnen wi noch achtern op Trecker op. Nich vörne un mit Klimaanlage un so. Oh, Leitpfoss. Stüerpahl. Ja, denn will ik glieks mal kieken. Hier is noch so'n Sonderverkoop oder Sonderankoop. Un mal kieken. Wat dat noch hier irgendwo? Raiffeisen. Na ja, en beten heff ik ja, dat kann ik ja wegbringen. 25.000. Dat kann ik ja noch weg, dat kann ik ja noch wegfohren. Mal kieken, wat dat noch so gifft. Seker nich veel, aver immerhin. So, eenmal noch op un eenmal noch daal un denn fertig. Ik glööv, düsse warrt, ne? So, Feierabend hier. Nee, noch nich ganz. Ik will noch Getreide verkopen. Aver denn. Un poor Geräte heff ik noch. Ik will noch en beten an Geräte verkopen, de ik noch heff. Un de ik op Garantie nich. De will ik ok noch weer los. Ik glööv, dat maak ik glieks ok noch an. So. Fertig. Ja, Gott sei Dank. Wiel dat sünd all Dele, de bruuk ik hier sowieso nich in'n Moment un worüm schüllt de hier all rümstahn? Dat is doch nich goot. Nu, oh, Schiete. Ah, all Flegen hier, ey. Wo kummt de woll all her? Nich buten, sünnern hier bi mi in de Bude, immer noch. Jo. Fertig. Hier, Katze, ok en beten. Hest aver Glück, ik kumm dor nich hen. Oh Gott, dat Lock is ok noch open. Ah, nee. Ja, dat Lock kann dicht. Dat lockt nich. So, de kummt doch mooi tegen. De lett sik bloots ganz blööd rückwärts fohren, dat Vieh. Ja, ik heff den Wagen erwischt. Sorry. Worüm schafft de egentlich noch? Ik bün doch al lange fertig. Also, dat gifft dat nich. Ik bün nich in de Lage, dor liek tegen to fohren, nee. Aver jetzt. Drin? Drin, goot. So, un he hier is een von de Kandidaten, de weg kann. De bruuk ik nich mehr. So. Ja, leve Lüüd, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt han, wat maakt han as nächstes, oder han, wat soll dat denn? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS 15 op de Kongshoff speel. Bit denn. Winke, ik gah jetzt noch en beten Getreide verkopen un so. So, bit denn. Tschüss.